Evet arkadaşlar, buz gibi bir Isparta sabahından herkese merhaba. Götüm donana motorumla işe gitmeye çalışıyorum. Ama yapacak bir şey yok, başka aracım yok. Ayrıca motoru da çok seviyorum. Yine kafamda her zaman olduğu gibi deli sorular. Şimdi sıcacık evde yatağımda yatıyor olmak varken ben buz gibi soğukta daha da soğuk olan sanayiye gitmeye çalışıyorum. Olsun, buna da şükür. Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer dedikten sonra 125'lik motorumla fıtı fıtı yol almaya devam ediyorum. Önce sağlık arkadaşlar, önce sağlık. Gerisi boş, gerisi olur, gerisi her türlü halledilir. Böyle bir motivasyon konuşmasından sonra ileride ana caddede nasıl bir trafik var acaba diye düşünmekten de kendimi alamıyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, trafik bir hayli yoğun. Aman abla düşüyordun. Dikkat et. Neyse ki kazasız belasız iş yerimize ulaştık. Zorlu yollardan geçtik. İş yerimize giriş yapıyoruz. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Herkes hunharca çalışmaya devam ediyor. Tabii ki gözlerim Davut Usta'yı arıyor. Davut Usta'yı ararken Kazım'a da takılmaktan geri kalmıyorum. Evet arkadaşlar, Kazım'a da bir ufaktan takıldıktan sonra haracımı almak için ufaktan kasaya doğru yöneliyorum. Şöyle bir bakalım. Tam takır kuru bakır. Her zamanki gibi çalış para yok. Kazım'a bir ufak serzenişten sonra tekrar gözüm Davut Ağa'yı arıyor. Evet, Davut Ağa muhtemelen makinenin arkasında bir yerlerde. Kazım'la tekrardan bir istişare yaptıktan sonra tekrardan Davut Ağa'ya doğru yöneliyorum. Günün haracını almak için. Davut Ağa ağaçtan geliyor. Gömleğinin cebinden, yeleğinin cebinden haracımızı veriyor. Allah bin bereket versin Davut Ağa. Haracımı aldıktan sonra yavaş yavaş çocuk adamın yanına doğru gidiyorum. Çocuk adamdan da haraç istedikten sonra yok diyor. Tabii ki yoktur çocuk adam. Ama bunun babasında iyi para var. Son model BMW'ye biniyor adam. Allah kaza bela vermesin. Etrafı bir kolaçan ettikten sonra yavaş yavaş motoruma doğru yol alıyorum. Bugün işler biraz kesat gitti olsun. Allah sağlık sıhhat versin. Yeni haraç günlerinde, yeni sanayi günlüklerinde tekrar görüşmek dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, paralı günler diliyorum arkadaşlar. Esen kalın.